Da ni ma na bir ar yn tynnu lluniau wan. Bob dim di fynd yn gret. Gael yna ddau o beintio wan gyn y speech de. Bach o gachu drwsus wan de. Mae pob yn enjoy hynna i weld. Diwrnod gret. A gweithio ni gael ymlaen ddo. Da chi nes ymlaen. Wel, mae hyn yn ddwrnod bendigedig o ran tywydd de, so byd gwell sy'n gallu gofyn amdan. Bob dim wedi mynd yn gret so far. Dych ymlaen ys diwedd y diwrnod. Jyst amser i fod hwn. Gret. Diolch yn fawr. Jyst i ddweud, faint o'n i'n enjoyo gymaint am y diwrnod a faint o'n rhyfedd fydd i gael stafell wag eto'n tŷ ni yn y bedroom sbar lle mae'r pethau wedi cael eu cadw i gyd a lle da ni'n mynd i fod yn methu symud, ond ar ôl gweld bob peth allan yn yr eglwys ac yn fama wedyn wedi bod yn werth y sacrifice. So cofiwch beth dwi'n dweud chi de, cyn bwyll, paid â gyrru, enjoywch eich hunan. Dwi'n bod yn un cwestiwn. Faint o taxi costio ar ôl Blackpool? Dwi'n dweud, cyfrchiadau i Trefor a Cira ar ei prodas. Miliad Sydwydd. Good luck. Na, congrats i Trevor Ceira. Bob lwc yn y deir. Achlysur arbennig heddiw yma. Gyrdas Trefor a Cira. Bob lwc yn y dyfodol. Alright. Ia. Bob lwc i chdi Trevor. Gweithio gyd i lwc. Bob lwc yn rhaid yn dyfodol. Good luck i... Washes. Good luck i... Washes. I Trefor a Cira, di. Iawn, dwi'n gweld gyda ti. Ti'n dod ysbrydol? Hey, Tom Cruise. Ti'n gweld bod dim... Ti'n gweld bod gwaith a'i gwaith. Ti'n mynd am y shot golf na ni gyda. Dwi'n gweld, ia? Mae'n braf, o'r picogs. Mae'n tywydd bendigedig. Mae'n lyflu, boi. Dos bara nefa. Mae'n braf. Trevor a Ceira yn dyfodol. Dwi'n secondio hynna. Ceira, Trefor a Teo. Diwrnod i mynd, faint o gloch di ddwch, mae hi rwan yn 53, da ni'n cael bwyd eto neu bot, mynd i. Dwi'n bod y dda iawn hyd yn hyn, pob di gael tynnu llwyth o lynia. Ac, fel o'n i wedi dweud am y tywydd, dwi'n yn gwybod, ond dim ots. Wedi mwynhau hyd yn hyn, gobeithio bod chi wedi mwynhau, ac mae'r speech i ddod, okay? Watch this space. Action! Bob lwc i chi'ch dau, gobeithio ydych chi'n hapus ymwneud â'ch bywyd. Cira, os ti'n cwcio mor dda, mae'n ddangos o tref, wneud caru chdi ymwneud â dy bywyd. Cira, ti'n lwcus iawn bod Trefor yma heddiw yma. Ia, bron mi ladd o achos golf Gaernarfon unwaith de. So, diolch a ni fi am ymwneud dy bywyd a gobeithio wedi'n hapus. Diolch yn fawr iawn. O'n i fyny ys 4:46 bore yma, wedi cael noson iawn o gwlwch, actually. Di cychwyn wedi gweithio 7 o'clock. Dyn ni wedi cael bechdan bacon, so bechdan sausage, diolch Dad, by the way, ar ôl fwy dyblu. Oedden ni'n hwyr oherwydd y bridesmaids yn anffodus, oedden nhw'n hamper hynna gyn gymaint. O'n i'n barod ar pwrs 10 dechrau fo'r sori, ond oedd awen y brysur yn neud i hyn yn barod ac yn llun cymryd mwy na neb, dwi'n meddwl. Mae'r bora di mynd yn really nice yn yr eglwys, gafon ni service really nice. Rechod Teo dros ceg gyd, gafon ni chydig yn gigol. Ie, dwi'n enjoyo'r hyn, mae'r hau di yn absolutely llafu. So dwi'n cheatio, dwi'n sgidio fflat fan. Ie, dwi'n meddwl o beth arall i ddweud. Mae'r gacar yn edrych yn superb, mae'r rŵm yn edrych yn superb, mae'r blodan yn superb, a mae gen i fi wrth yn superb fan hefyd. 1, 2, 3. Pob lwc i